Channel. Perkenalkan, nama saya Sukma Mutasar Putra, NPM 166400156, kelas reguler pagi 5B Banjarmasin, Fakultas Teknik Program Studi Teknik Sipil, Universitas Islam Kalimantan Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dengan video kali ini saya memenuhi tugas dari mata kuliah Mekanika Fluida dari dosen pengajar Pak Adi Surya STMT dengan NIDN 1126055800. Macam-macam mesin hidrolika. Pompa hidrolik. Pompa hidrolik berfungsi untuk mensuplai fluida hidrolik pada tekanan tertentu kepada sistem hidrolik. Pompa ini digerakkan oleh motor listrik atau sebuah mesin yang dihubungkan dengan sebuah sistem kopling. Sistem kopling yang digunakan dapat berupa belt, roda gigi, atau juga sistem fleksibel elastomerik. Bisa kalian lihat, ini sebuah contoh gambar pompa hidrolik. 2. Valve control. Valve control pada sebuah sistem hidrolik selain berfungsi untuk mengatur besar tekanan yang digunakan, juga berfungsi untuk mengatur arah aliran dari fluida hidrolik. Valve control yang berfungsi untuk mengatur arah aliran biasa disebut dengan solenoid valve, sedangkan yang untuk mengatur besar tekanan bisa disebut pressure regulating valve. Ini contoh gambar valve control, bisa kalian lihat. 3. Aktuator. Pada artikel sebelumnya telah saya jelaskan dua jenis aktuator pada sistem hidrolik, yaitu silinder hidrolik dan motor hidrolik. Namun selain dua itu ada aktuator jenis lainnya, yakni yang pertama sistem transmisi hidrostatik, yang kedua sistem pengereman, yang ketiga swash plate. Ini gambar jenis aktuator tadi, bisa kalian lihat. 4. Reservoir sebagai tempat penyimpanan fluida untuk mengakumulasi perubahan volume fluida pada saat sistem kerja. Yang kelima, akumulator. Alat ini berfungsi sebagai penyimpan energi tekanan pada fluida hidrolik dengan menggunakan gas. Alat ini termasuk alat tambahan yang tidak semua sistem hidrolik menggunakannya. Tujuan penyimpanan energi tekanan tersebut adalah untuk menstabilkan tekanan fluida apabila terjadi penurunan tekanan tiba-tiba yang sesaat, agar tidak mengganggu aktuator yang sedang bekerja. Yang keenam, fluida hidrolik. Fluida yang digunakan pada sistem hidrolik biasanya berbahan dasar minyak bumi dengan tambahan zat adiktif. Ini contoh gambar dari reservoir, akumulator, dan fluida hidrolik. Yang ketujuh, filter. Komponen ini berfungsi untuk mengumpulkan kotoran, biasanya berupa metal, pada fluida hidrolik agar kotoran-kotoran tersebut tidak ikut bersirkulasi. Yang kedelapan, pipa aliran. Pipa yang digunakan untuk aliran fluida hidrolik dapat berupa pipa standar, tube, atau juga berupa hose. Tube berdiameter sampai dengan 100 mm diproduksi oleh pabrik secara memanjang tanpa sambungan. Digunakan untuk tekanan hidrolik tinggi yang presisi, sedangkan pada pipa standar biasanya digunakan pada operasional tekanan rendah. Dapat menggunakan sambungan, biasanya berupa sambungan las. Untuk hose dalam bahasa Indonesia dikenal dengan selang, namun selang yang dapat beroperasi pada tekanan yang tinggi dan biasanya juga pada temperatur yang tinggi. Di sini ada contoh gambar dari pipa aliran dan filter, bisa kalian lihat sendiri. Kesimpulan kali ini, macam-macam mesin hidrolik ada 8 macam, yaitu pompa hidrolik, valve control, aktuator, reservoir, akumulator, fluida hidrolik, filter, pipa aliran, dan komponen-komponen tersebut saling berkaitan satu sama. Sekian dari penjelasan saya kali ini, semoga bermanfaat bagi kalian. Bagi kalian yang suka, jangan lupa like, subscribe, dan share ke video teman-teman. Mohon dibantu biar channel ini lebih maju. Sekian dari saya, kalau ada salah mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.